Io che io tato lì non può morire. Voglio che io su famo da lì. Si vuol tato a un fai un tato alla usumai tu sui tua uomo nella mia mamma. Io tato la bolsa. Io la cui ieri la lufa le cuore le acquave e la lufa e te la to e buon nuovo un fai mamma. Io tato la bolsa e tato non si temi io una Tagliamo i Mulipola stoi, e alla vera che ho telefono, lontano quello ne ho visto io ho chiamato poco, io ho dato quando ieri trovo un po' io Misasa, ma volo non sai, ma con le palle, io lì tagliavo, salvo le mau, io non. Binato le noi le telefono io talago io il mau dopo amato le nitaio io ho dato come ieri dopo io sa after
ko se taimi o na tangai leo le papaya ungia. Sa ngonga la lea o wale ke o le telefonu le tanga ronga le panistia pa ia i Vaiusu nei. Ia wākule o tō pa ia i Misasa pa ngā. Ia o tātou o mwhai o tātou pātsia le mitai au. Ia o le tātou pangasolo ia mori mau stoi o le niasu. Ia o tātou o mai lea le tau pa ia o le Misasa. Ia tatonu o se awanua o ua, ia o le tuinatu e pai o le aini te akono, tu mau o le kuleanga sa moa pia, ia a wafo i se voli mau o le neitai au, ia o so ai lea ma le pio ma le telefono, o le tanga luenga le Palestia pai i Vaiusu nei, ia o le taurunga lea i sa mātou papopo, ia a sa kunu papi. Ia wamo le mau, ia o le atoanga o le soifuanga, ia o le tina ia Palepa. Ia o le neitaimi o le atatua mata, atatua le mau o le leilawa o le tatou painu whasolo, ia e kumi fo le aso mai mau fo le ala tatou te fola wai, ia o walo le tu mau, ia i le lawa i saiwai, ia i le malotau nono. I le sua fore tua o le alo mo le ngā pa ia. A ngā pa ia, fiu mai a whātu tua o konga o tutu ia le api o rofa. O wina mai o ngā mai tu whara i le ngā tu, whāfu wina o le omo le rana. Ia tua e le o wina o tua o konga i le ngā pa ia. Ia au mai a tu se o mātou o sapoto mai ngā mai te pio na soso i mai o Jesu Keriso o mātou ai. Amen. Si o alofa Maria, tu moele gracia, moele tu oele i, umbio i fine uma, umbio o Jesu e fuo wau. Maria o nere tina o tua, tau sia i mātou tonga tau sara. Iona ponei palei tuasu o mātou voti. Amen. Mai ali ingo le tu sa unia le pese ia ona kotoele o noa ia pa ia o tātou aini te akono ia o mau ia o soileu te mua te tifono pata.
Talo lea te whape ia I maa te malona ni whaku lea la taua. I le fio whanino I Yesu le sakaramenta o lo nalo whaku noa. O lea whata foi maunga ao ma le whata lele. Le paia maa lunga o le luta kua I o le tua e le tae ao. Ai wau tu la I sori tu ina lo tō ngana. E whai masui o le awainga o ti akono. O le pureana. E whai se mōri mau I le mawhukanga ma le Faletua I a Palepa I le whenga iai ma le ngā kuenga. O Paulo ma Palepa nau whale korisi whatero sia I momoa I le tasi iwa I warima. Tasi iwa I warima na u whale aina ua I orisi te rosia I momoa. E tāpenga aina ua mo le ngā ruenga le atua I le whātau sana. O le tasi iwa I mamamu na wha ofu aina ua e awea ma whesoa soani I whamaonu o le pureana sa moa apia I le tasi iwa I mamamu. Na whape nao, na whau inai, ma bea ina ua, ma whesoa soani, ma Faletua. Na tō whia ngā rukue le kāre sia I Samusu, I le tasi iwa I waiwa. Tasi iwa I waiwa, na tō whia ngā rukue le kāre sia I Samusu, I ale pata. O le rua o lima, tō whia ngā ruai le kāre sia I waino I Palawi, mo tu tele I salawhai. O le rua o se futas, tō whia ngā ruai le kāre sia I popua, I le siwo a moa I salawhai au. Mao I nā fōi, na whau ina ina ua e wea ma ti a kono tu mau a le kāre sia kātoriko ma le pure anga sa moa pia. Ina ua wha, ina ua ngā rukue la ua le kāre sia I popua o ina na whau ina ina nā tofu ti a kono. Ma ngā rukue le ngā ruenga wha ti a kono e o mai lawa I le so. Lua o se fufitu, tō whia ngā rukue le kāre sia I marie, I upolu nei. Lua o, tō whia ngā rukue ai, le kāre sia I Vaiusu nei, I le mata ngā ruenga le kāre stia paia. I le lua lima, na whaamā na vai e le tua. Whe au ma ngā ruenga le Faletua I a Palepa. I naua ngā se ngase. I naua whapenao na maua I mai o le tino. Maua whapenao na wala au. Ma mia e le tua. Lona ngang. E fōi atu I a teia. E whaua wai le ngā ruenga. Mōri mau. Ma le ngā ruenga ofo I nā. O le soifua au na o Paulo ma Palepa I le ngā ruenga le tua. E lua se furu ma le fitu tausanga. E le ni tausanga I titi ia tausanga. Tele tausanga le soifua ma le o. Ua whamau mau ma fua ai ai le ola. E whai ma au nā le tala lele. O Palepa, o se pā ua motu o le taula whongu. Awa o se pā na wha moe ai le ti akono. O se pā fōi na wha moe ai
le vasenga o Faletua. Fai mai o le pārea a motu. E whapenao na langona ai le tautai, lona vai vai. E tau umai fo i mare soi fua o le tautai. E a motu le pārea o le tauapō. O lea ua anu pārea. Ai tu ua Paulo e whau au e ngā koe. Tāro sia e leo vai Paulo. Tāro sia o whamaro sia pēr e ngā ngau le tua. Soi fu au no le whionga le ti akonu. Tu Palepa e anu. E anu i lo nā tua. O le na whaia o ia. Ma le na whiriwhilia o ia. Ma le na tōwhia o ia. E a mea ma Faletua o le ti akonu i le ngā luenga o le tāla inga. O Palepa fo'i nā mea ma tai whono le sofatas i se tausanga ua tuna. Nā mea ai o ia ma tai whono le sofatas o e kālesia se sofatas i Samo nei. Nai lona foi lona tūlai mai, ma avea ai o ia ma tai whono o lea foi tu tino o le ngānui. Whai masui o le pure anga ma le masenga o ti akonu. E mamori le whaftai tele i le pai ai. I lau tau tāulanga ofo ina mai. Ma lau tau tāulanga mamori, ma le tāulanga osi, e ala le soifua au na o Paulo ma pare. Whaafitai whai tāulanga, whaamanuia le tua i pai o ai. Whaafitai fōi e kāresia ma mtanga luenga e sesi. Sa whaafare ma sofa, ma whaafare tūru ia ai le pionga ki a kono ma le patua. Ma loa ma le lei, whaafitai a rofa i a Paulo ma Palepa. Lai sisila le tua, e le aua oa le lanu. I lautou manuenga sa patino, a wāra soifua i latino, o lana au auna ma le fatua. E ane tala le lei. Whaafitai Paulo ma Palepa, ma lole manue, ma lole o musai, ma lole finau. Lale apostolo, wa iku ia te au le tau sinionga, wa o tau fi mau, le pale ma le whākutu. Manuia le whainga malanga Palepa, ia whāu whale oe le tua i lono mano e whākawau. Whamawhanwhana le tia kono ma le no whāu. Maisen pai au ai. Maisen whamawhanwhana le nganga le tua. Fionga le taitei whono ma le pai au le kāresia. O le ukārestia pai ai Vaiusu nei. Maisen whamawhanwhana le nganga le tua. I le wasenga o ti a kono mo Faletua o le kuianga. Tātou ki talo pēa i le tua, mauaro tō malosi ma le tātou oro. Tātou te whāua wina ai, le ngānue ngā pauna ma le tautua i le tua, ma lona whinga ngāra. E ala i le tātou kūreanga. Manuia sa winga o le nei tai au, ia le aroatu tāulampa ia o le Misasa, ma le nganga whāroa whāwhitai. Ia te tono le as o iai, ale mole mau ale. Ataro matua le pa i o le matanga sopatasi o le mole te kono, mole lolo wakono le ngate leo le komiti. Ia mole lolo o le matanga sopatasi ati nao kāresia. Ia ki o ielo pionga o ase mole mau le nei taia.
Whawhataitene ua maua se anoa. Lau sunga le whawhenaina, sunga tiakono, lau sunga Paulo Mulipola. Ia tainane le paia o le nei kanesia. O te tūlava, i tūlanga we. O te tūfoi, ma le anganga whamau lalo lava. Ua o soli tui nai le paia maua lunga o le nei tapua inga mamana. Mai ai agosi taulanga, le a inga sa le vi, e o a inai whana. Whawhetai tele mo le amana ia o le nei vaenga o tatu tapua inga. E ala i le mawhtanga le tina sofatas. O e kalesia kerisiano i Samoa. O tau pa ia ma o tau sa nunu atu. A wai ai le tali tonunga o lo whatau waa. Pe o te pai ai, pe le ofo iai se upu. E le mawhai au na ame sea, pe to e sea, pe wha o popo i nai. O tau pa ia ma o tau mamana. Paia whale atua, mamano whale malo, e nunu watu. Ai ua o tu lai ama le anganga maua lalo lalo. Ina ua wala au ina, i mātou e whai masui, se i moli moli se moli mau, vale vale alofa wale uso, le whale tua, ua ta oto nei. O no whapea lea, lea tuai, ia maalia ia te oe upu o lo mutu, ai ia tu maule vi inga i lau a fionga. O te whai masui o le a fionga i le taitai whono, ma le lau a whono, ai maisol pa ia maua lunga, pa ia lasi lasi, o le mawhtanga tina e kalesia sopatas, i Samoa. O te whai ai se moli mau pupula. A wala mātou mawhutanga ma le pale whianga iai ma le susunga po le awhionga i le Faletua. O le ti akono. O lo la pale whianga ia wale awhioanga nei Vaiusu. Amu ia le au au. Wala au lo nani. Au lo whapea o le whai. Ua wala au lava le atua ia Palepa tulolo mutu ma le afi le afionga le Faletua. O lo pu no lava. Awa le fina ngalo le atua ma lo lava la wina. Amu ia. O Palepa. Ita tonu ale mawhtanga whaso whatas. O se Faletua. O se tina, o se uso. E mai le ngai fina ngano le atu. O ia lava le au na wala au ina le atu. Sa fai masoa, sa fai malima tau matau, sa to o manga iai le whiau, ma le ngano ena. Sunga ia Paulo ma le whanau. Na bea Palepa Paulo Mulipola. Ma tai fono le i tina mawhtanga tina so whatasi. I le lua afe ma le lua tasi. Lua afe ma le lua tasi. O na whamai aina le lua afe lua. E tu ua le ngā luenga e Palepa. Mātou te leiva aia e Yesu na ngasi. E se malos. So i fua ma lolo ina. Ai ona o lea. O ia lava o le toa filifilia. Mo le atua ma ana whea. Pe mai, pe mangolo. E tu mau lava lona fina. Mo le atua ma ana whea. Amuia ni a nganga. Amu ia se kalesia, amu ia se matanga duenga, amu ia ni au lotu.
Sa fofoa ina i le ola ma le soifua walauina o le nei tina. Na mātou whatu amanino le so whatasi wa ngase Palepa. Ina ua te lea mātou whono whanua i atu Palepa. Ngase. Pe tai o le funtanga taluai nei a February. Le tūna ia se Faletua ti akono. Ma whaai loa Palepa ua ngase na. Tā lo fai au na le atu. Wa fai ale fina ngalo le atu. E leo se fina ngalo Paulo ma le kalesia i Vaiusu. E leo se fina ngalo le kalesia Katoliko. E leo se fina ngalo le maftanga so fata se tina e kalesia Kerisiano. E leo se fina ngalo ya inga na lua. Ai wa fai ya. Ele atua lana au na vala awina mo le fea. Sauia ina amu ia lea au na wa tau au ina ye fi au ma le ngā luenga e vala au lo na matai ai o lo o fa pea o lo o ngana pa e pa so fatas e te imita i so fatas e tina e ka le sia Kerisiano e te ai yuli e pele ya te oi. Ona o lo sila i atua na bala wina o. Ma bala wina i tato. Ai mai se o hua man te mawhai fi au ma le ahima. Ia, tafi mala le whai ngā malanga no tato uso nei, le tina ia po le awhionga le Faletua le sunga le le tiakona. Manuia le tāpua inga le nei aso. O la malolo ina tina le sofa atasi. Ai kalesia Kerisiano. Ai o bola le alofa le atua. Whafta i te mōlo wa noa. Whafta i mōlo wa noa. Mo mwalawa no whatulou le paia. Le mamalu, le mtamalu nei. Le Eucharistia pa ia, patulou fo ile afio le Eucharistia no whangamau, le nei tai au, lo utula i atu, wa o kalameli le atau atuala, o lo e whai au masui o tama matene tuai o le Colisio Paulo Leono i Leon Moenga. E pe ona iai tono le tato po kalame, e whaapea amu ia e woti o le ali, o te whasauina lea, whamtalanga po lea fo i versa tuspa ia mō Palepa. O sina tala pupu mō Palepa. O Palepa e se ase alu atu i sauwhainga fo i po ni ngaluanga whai ala Colisio Paulo Leono ona la lea maute iloa le tele o na tuatuangia le watato whalongolongo nei le tai au le saunoanga le Faletua le so whaatasi ila na ngaluanga sa whai sa o mai tauina foi o te matanga luenga ia maalia malie Maria Immaculata sa whaapea o na whae Palepa o mātou ola mātou anganga wha le kalesia. O te whaasa oina fo ile nei tau saunoanga le Faletua ile atoa o lana au nanga i so whaatasi. Whaapea le e kalesia. O lea o te wha upunga ai pe wha swawhaina Palepa le nei tau o Palepa Mulipola tu lai atoa. E se a fio atu o ini ngaluenga poni me whai ale a onga. Tā siara tū la i atua Palepa au atoa. E luatu malona loto atoa, whapenga foi ia nangaluenga. Whateita inga lava le upeli ale nei a onga. A onga nei le a onga matitiva le lotu pope o lotu i oi tua pale ai mai taulanga. O lea sawa o tauina ai mātou i le nawa i tau mai whetulua. Le 5 tau sanga. O Palepa na mauaina le whaelonga i le tele o na pepaluru sa whaatau e au na ai i le mato a onga. Lea o mato i
i loa ai foi o sila fia to atele e le aluatu le afio atu fatua tasilon tulai wa atoa faafetai Palepa mo unga ruenga le lei ia e te anga mari e foi ia o isi foi taimi e tati atu whamtalanga ia a ngase tangata i lo palau vare i te neti faafetai Palepa o onga umana tau te leona le lei tau te o foi fai maleanga faafetai Palepa fa marusi au atu ia lau fionga le ti akono Paulo Mulipola fa apea foi no fai le whanau lo te whaavau ma le ekalesia nei i Vaiusu. Ia Paulo, to tele lava tene on matua onga lau fa oleini amba, a whai wasolan matua uso. Ia whai ses whai poiponga i, ai a fio mai loa tentu ai me tato me alo wha mo tato uso, wha mawai a Palepa, wha aftai mo lo ua manoa, ia manuia lo malanga uso, aftai. Mua nga whakurou le whio Iesu le Eucharistia. Kurou lava. Ai swafo mang maloro kaku makaisiri le lagi e whawhero wai le pai o le kaku mafukanga. Ia mese foi le pai o le wa au fia le malu ngai. Paklo kwai le a fiu mai ia ngak fo ia le ko soa le a falo laka fo ka ko kami mara le fa paulo fo inga se fam klanga le kamar nge kalesia il kai fondo ma ole ma pa kalo fa ku mlenga nga fa lalo le saku ai fo ngalido ko paulo le ala kau kuranga o le so pe kai o makau wa ai a wakau kupu alngia kai fo ke wa ka ka sifa ile lagi makafi male bala au pa ia le ku au anga le pere ku lo ko so fu le alfa bai fa nungo le nei male maka ngo fiol ka ku tai pa kalo fa fo le fio mai le pionga fonga kalai fonga maka ku mau ko foku ro ka ko wa ku le paia le ka ko ro finga malo o le fio le au ka ku malo sa mo sifu bonga kulanga fa blup hinga kulanga lo ka ku finga malo yo mai la fionga fonga kalai ia le yo malo fo le palmia marka pegeka ya masui malu le fongo o mau ka Samoa malo so fu ma le langi ma ala fa pu se mo li mau o ngia ma ko mafkanga la ngonga ka o fi wa lasi ya kala anga so fu nga luega ka ko mo mau mai la vale am kanga ka ko sa ringa mafkanga se yo o me po ngapu anga se kala ungia el kaimi o le mako o singa fe ngai ngala fe i se lau fulu ko sanga le nga mako o si fe ngai ngai mare pa i o la inga back foot pa i ko fa wali la ko lu ku la fale mo pu fale ngongo i la inga kai o kinga le o ki kal kongo le fa fonga uma ala mo mau ka fia ma pa mo mau la ki ko po os kakalava e ku usa o finga ngalo o pinga la kala e ku usa u mark le o ke pale pai fanga o le kalesia nge au kala bo o le ngasa e o mafkanga kinga usa e le pape e cerca la fai desi e cerca la les e o fo il mako mafkanga pale ainga male au fainga runga di kwaisa yo yari ki akon yo di sosuan amako mafuka lunga mo ro malo kian mok ya ba kwan pa iol mok mal le ya ngolo ai mo le pa kausa me nge fo de sauma o que o so no lalo
Ki kiro mai lo Palepa mele siak tau lo marok. Oh. Ki ko inga kene ko inga. Anga sau lo ngai. Ya, e kalia daka. Ala vai por nga ok. Ko vai Palepa ko sa wis pakap. Ya ke va mai longo foi rumo longo mau ka rumo por kiko. Ya fai amako. E o ai fai ak. E ku usa o ala nga isa longo kalkong. Pa kwa ngole alofa. E ole Paulo la mo mau le nge yasu. Kala ango Palepa wa lasi lau ko fa fonga. Kala ango ngaluenga o ngo kiu ke fai mangaluenga kiu ke fa ngaluenga. Ya, bi ia de ku. Fa kai a os ki ngalam wa yang le ya mako fangau. Alfa penga imu wa o ngasa e ku kusa o mo foi langa. A wa ngaula baraka me ki ia lai pa le ele fo ia me malas. E pe kaule marlia iskinga wa ko. Ele ia ru kiu ke aku ya papi de mu ko walam ko fangau. Ia peo se kalaku le de mako mafkanga os mafkanga pile mu mal mafanga ia a ko fo mal la uanga le fai ma kuanga lua ile mako mafkanga wai la ua ile nganga ia mako fo ngalu ni ku kingo ia os mafkanga pile mu mal mafanga e uile wala ia se fai so ngaloko wa pule pele ku ia ole se kalaku lea malanganga whanau whea umasui o ngei kalesia wa koisa mako mau mako mafukanga mo mako ki ngā ruenga ia anga le leile kua maua se ngofanga o mako ki ngā rangi por kaku ki ngā a foi mea whale ko ngoi se makaimi o ngā mafukanga ia whamangalo le kua i bea ia anga le leile kua maguia lau whainga malanga tina mau so ngo fuanga i lang ma kala kule melanga fa lo fa tai Matalo fa tu ile sua fa man malo lo tanto rio Yesu Cristo lo fio falilo o ia i le Eucharistia o le sakalamento o le olatanga. Ia o se vaila au foi i e loto mafatia, ia au se mea alofa ma ia ke liso lava ia mo le olatanga o i tātou uma. Tā alofa antu i lau fionga le taitai o le mauto Samoa, lau fionga le fonga le mauta, te tonu a le tasi a wā tulasi, luanga le lei mo luanga alofa, ia i o mātu tangata. Whaftai le fiu mai. Mwia pēr le atua i lau tula i ai, wā le tau a veina o le mauto Samoa i ona upu whai. Anta alofa foi le fionga le sui fonga whetalai o le mauta, sunga Mulipola o pau, fua, After le fiu mai, o maulunga fo i le so, ma le aso Palepa, ia ono le tala au mai whaftai. Pa io le maftanga tina, e kalesia so fantasi Samoa, whamalo, whaftai moli moli mau, ia meso lo tauanga le lei. Ia o liu mai si au a inga, whapelpele, tua fionga i te akonu ma Faletua. O taimi e loa i le alofa fi whaamafan whanai. Au tilo atu i loutou sila mai. O mana tua i le o upu a Elisapenta i a Malia. Foi le angelu a umona momoli le whiau o le soifua mai o le tama me mea o le whaola o le lalulangi. No momo e whanati le o Malia e momoli le tala le lei. Pe sangai mai Elisapeta o upu a Elisapeta o aiau.
Wa ia ua fio mai ai le tina o lo wali. Ina wa e saunoa mai malia. Ona puna puna ma oso lea o le tama i lo manawa. Ma le alanga fia. O manu ia o le tātou whisanga inga senga ula i le tae o le nei. Wau tau mo moli mai le anganga o le fia o le anganga wha mawhanawhana. Ua tai ai le loto mawhatia. Le aila ua tau masua i vai e tafe. A o le mutia ua whaasusuina sa toe lava amate. Whawhitai tele lava. E le toi umi sa mātou mōli mau. O le mau langa mai o la iti lea be o na tāua e o uso o tua whawhine. Mai se foi tua ngane o Palepa ma o na uso, tausonga ma le pa ia o le ainga. A o tau manta i le anta fole na le o sapiling mo. A soia lua afe, a lua wha ngai mai luma i le mo le wheka ngisi so i whai ngā Filipingo. O le mao langa le ngau. Sau le akal ngau o malama lama le lei. Le anga le pe o na tau sila ia. E le ngalo ia kia o le urua i pō na mawhi lua ia i ma le tamaitai nei. Lua se fulu ma le lua o te sema, ta si iwa walu fitu. E iai fo la le post, me vole o le TikTok, e le lewa ngau kau iai, enga makua i o aka whama e la. Lau kamala lea e ngofo, malanga kele fongi, pe ia fo se Filipingo. Wa kisi mai le kenge langa viri ia i le kelefongi ia vali mingi ia pie. Ke. Po le ngā whako a o la ngonga ia. Wa kisi mai se kenge ia kia. E makau kia. Ia ngau sauli lia ia la ia le fale le ngā po. Ke le lole kei mingo umoe ai pe ia ore kanga ka wa kifa o ngā. I lo mimika. Whapea soli leki oa ka mai ali. Lua o te sema walufitu. Ma whai po le se fulu iwa, ma sina walu iwa lua. E le i whaingo fie ona mata i le whaingo i le mawhitanga whale ungali. Le anga o le nei o le whaingo o le maa ungali i masalo e tō tele e mōli mau. E le ngata o lau tō lua. A o lau o lau teine. A whaila ua o ngā whai po e tā pena i ungali i sa uni mo le sakala meto le paipoiponga o lau tala lava lea. Ta ofi le umaya o le urua i pō o le lua whailoa inga. Iwa upu ia whailu mai i pe a whaipoipo. I nā whamatala ia lo veli e whaile lua kisi mua pepelo ia. Le kisi longa se lau ma le fiku le whailu mai ua kisi ai kei minga whailo ai. A mana tua la le ulua i kisi le na. E ulungali i uma ka ilo pe koe ke a se ulungali. E le asa se whaiva ma se mau. E ime tutupu. Tamtane ma le whawhine fōi lantou. E lunga la lo le tai tafola, ma le tai e malu, ma le tai e whanae mai. Sue fue.
ai whai mai upu. E lutia i puava e mapu i whangalele. Ma whaa wau pēr le mawhitanga whale urungale. Whawhitai le whangasolonga mai ngā le mawhitanga ma le ai maiso le ngā ruenga le pe on saunua le whionga le taitei whono le a inga te akono le whionga a pentito Iosefo ia o sia maa ua le nā taimina maa ulu whale ai mo moa ta si iwa lima te iau o i le iwa walu. Nā vea i maa ua ma Plestene o le community kong o le momoa, le aonga te losia i momoa, tu atu o ina ua maea le tula i mai o le whionga te akono ia e tilasi. Ma niwa i ona soa leo maa ua le taimi leo le ma tutoi ina whampelpele o whaftai la toa ia ma le tina ia o tiria. Whaftai le tua i lona walawino ni tangata whantau wa ama le tau waloa. Ia le tu e tau tala tala ina wa pe la avivi e le tuli o na vai le ngā luenga. Ai pe o na moli maule pa ia o le auso ma tua whawhine. Ia. Le ase ngā luenga o tātou whaia ia tātou whapeane o tātou lambo au na le aunga. Ai avi ia le atua i so tātou au ngā ua whaitawina ai. So tātou ai mo le malo le atua. I la vea i o ia ma taitai whono le tina o kāne sia so fantas. Lua awhi lua tasi. Taimi o le lei whaingo fie le wholaunga le tātou atunu i le whainga pālota le whaafonga maile. Manu whanofua i le aso na Setema se fulu lima ai wili mai maunga whailau tusi o le so fantas ia pa le pa alu atu e alu le solo hoi leo le file mu ena tua i lunga pa le pa whai mai kau ia mau muli a koe ama si au pela uema si au pepa e ma tu makasiano ia e misisto ino ai soli ia manisi wale maua, ia pape foi maunga. Ai vai le whainga o maua e mako ngu. Ie vai ia. O hai ia sa wali le maupu. Au le sa wali o le file mu. Ngau pale whale kuanga sa wali ia. O kai kilo mai. Pape soli. Kalo whai si o kolu. Ia o se moli maulea, talitonu. O nai tō te sila fia, o mawai vainga, o mawhale tonu. Manilea toa awani le lei. Ia vi ia le atua o no le tangata whanta waa o ia whaonga haina. Ia o le mātu tala lea, Palepa, Uia lau malanga. Ngā langa le leile mā ngā luenga o Palepa. E isi ang whai mai o laki Palepa ia kia. E sao. Ai wo laki fo ia Palepa. Wo loa ai o na toso mai lalo se tangata matua matautia. Matisaba vali fantasi. E whaile ngā luenga. Lea pe ona sau noa le veonga le taitai whono o lona leo e malosi e o lava tu lolo ngutu ma le afi le pe ona ma lele le veonga le aki e piku po. O winga ia. E le whantua o ia lana sua e le whantua o ia lona fia. E alua le antua. Ia o le whantua ama mai lole le ka wala o whiako pe ia o kau le mafa o whau ka ua. Fe mai ia, ngā whelai whape ngā pau o winga ia. Ko maua. Ia o winga ia.
Aina whailau tāna. O lona leo malosi ma na whaatinonga e whaale longo tatangi ma lia I isi tangata. Ai ua hati lau wa ai, wa owilo ai. E mapuna mai ai lona angalelei malunga ngalofa. Sa iele maa polkalame na whai malie. Ole polkalame whaasama alia angalelei na le ngowai ako sa o saule solo sanga ka anga malie. Ma ke o mai malie pe ngale ko lua e sanga ka anga. Whawhingi, pe anga o sa la e makala meli maisi. O whea Palepa. Mangkua fol sau, yo kiri whaalunga o sau ngoi kakingali pio I lea me. Mangkua fol sau ngā kakingali pio. O le e whakasa, maftanga tina, o le meko kisi, o le auso, o le mamunga e, o le au alofa e. Ai wha mai kakingali pio, o le sanga kaanga. O yo le mafkanga ki ngā ale ekalisia, sanga kaanga le ngā. Ai vai le kau fai sau o le mafkanga ki ngā malie, fai malie sanga kaanga. I le ana wako sisi lang ele solo leng sangue. Pafkai malenga mo, sa engi mo ko uma, pafkai le kolo kau sisi pea, ke ma kau si pea ko malia, ia ea le sanga taanga. Ia pamuia le atua ia ante utou. Aftai le aingo futi ane ia mo le nei mea alofa sa o tau tuina mai ia ma te mafuta ia whamuia pea le atua ia maua pea le soifua ia hante o le tamaeisi au pese le la whai ia wha umai lea la wha solo a sa o aimo sese la wha solo a inga whiua ko omi ako le kankan mai ia I le ngei kai hao. O le naua I Paul Kalames whaftai whaale au ia ua mo I tātou umalawa o e sa ma au ma minusia e ala I le asinga ia o mawhatia ai si au pele ia I le whenga ia I mamai ia I le I whaingofie. I le whaingofie le mai. O le ngi kangaka e lewanga ma mafuka I le I loa mai. Ko a mai ai le lua afe lua spultolu. O le saunga le ngā. E lei koe fō I ai se le lei. E ui le taunga tā o tonga whitinga sa whai New Zealand. Ai na mali lie lama si au whanau. Fi nau pēha mo le mesili. Peitai. O le mewa tupu. Wa tali le atua I ti ngāo Palepa malanga ui o. Musika ia le kua ia Palepa. Mo ki ngoalang kalo Palepa le ia wo le lava. Wa sa masua mai lava ilo na ngutu. Paulo, o le lava. O vai. Fa ku malos. Ne ala wakali le kua ile kakalo Palepa. Aua ti ngai I tātou sa talo sanga ia koe sa vali mai. O le mea lea, kako wongo sai. E pūle ale toe ina ia. Pūle lea tua. Nisi taime tali mai ai lea tua e tātou talo e ti ngā. E matui. Ai a tātou tali tonu matu maule whātua tua. E pūle lea tua. E le aiso tātou loto e whaia. Pamuia le tua le whai ngā malanga Palepa ia whapefo e le tātou au fia poto le ne aso. Ia iai le file mua le li I tātou uma. Ia au kaut kongo le ale usua le pese o le labo o fio o miaku o le ali mai. Ia I le ngai kai au. Tō whaa si au pele. Si au fua mantala, si au o, ono ke liso. Amen.
O le kolose malamalo ke liso le suafa le tamam le alo malanga pa ia. Ia vatasi le li mautou. Fatulu watu pa ia nu le to wa fanga potpoto i le nei tai au ai ua fai au. Masui le afionga le aki pipo tamale le tatu puleanga le afionga ya Mosese i toli tui to esea i ono tiute fa le kalesia. O lea wa ia polo inai o te taitaia ale Misasa al falau singa al Faletua ya Palepa le tai nei mai nei ava no le tulou o te fa filoai fa le mamalu mal paia wa fio mai le nei tai au la wa fionga patele Mikaele tui mavave o el pule mtanga luenga ya mesoi le mamalu la wo staulanga le ngata le nao ti akono sosani mo to Faletua a fio mtala mai au le paia la silasi wa fio mai nei la fionga le fong fatalai le mauta o Samoa le mauta o le atunu e meso el paia fa le malo paia fa le atunu yo na vai nga esese tu lo le fio mai o tato wa sunga fa fe ngai nga lo tal fa auto tono le tato nu nei a wa lava le vaiolola e tawa sosina o le vaiol soifua tu lo wa fio mtal mai au i paia la silasi a inga o me masani o ngā whaifia e maluai le tina ya Palepa e mesoele a fionga te akono ya Paulo no fualo tala mai au a fio mai mafutanga tina so fatasi e mesi lolo ma la silasi a mata mai mongo tele se paia mongoiti ma to te fatalofa tu le nei tai au fa fio mai o to ta te patpatia le taulang pa ia le Misasa ia la wa fionga te akono ma no fualo malu al soifu ma langi mama lole on sa e mesel fatutua le nei tai au potpoto le nu o le atua le ngata le faaftai le atua ona na me alo fua ile kalesia mesel o fionga ai ngona lua ia mesel le ngaluenga sa o lua puno wa yai o lea ma tu te talo ia mo pele lo tele mas fa ma sili mai tatu tapa au le langi a fiong tal mai au nu pa ia le atua o fatasi ma o le staulanga le so singa le nei taulanga ya wala vale nganga o tatu tina nei stasio to te la fionga le Faletua ya Palepa ia matalo sia foi fo nyam kalsia ia wa foi ya le fionga tia kono mai no foalo ma o tatu patpatia nel misterio o le upo rio matangata Yesu a mata mai ile la walo tina pa ia se yo mai ava te mina fana mai ai lona mea lona ta tuplanga talavo mana ngaluenga se ola me tau lunga koluse lona marimu lona to tu lona afio le langi le o tatu patpatia ile tau langa pa ia o le Misasa al tatu patpatia fu elea o se fu au auna al tinane ya Palepa mata mai ona matua lona fana mai la titi tupuae pa penana mafuta ma la fionga tia kono fa wa waile langa luenga se yo ile vala au pa ia le atua o me umaia o tato patpatia ili taulong pa ia le Misasa ia le nu pele na le atua sa mata lava le ngaluenga a Palepa ia le saklameta le papisonga o lea ia o tato toe fa manatu mo tato toe fa mamatu solo al failong foi o tai fo fa u fale ai o le kalesia wa vi ai o mtangati fo do sa nai no tino wa lo malangatu i le ora e fa va pale pale aso lo papisoma sa fa la ai o le kalesia i le la e pa on fai longa o le ola mama sa fa tino inai no soifua au na a penana to fa la e inai o e a wale no fesina fa inga ma lo mutani on che risolo tato mala male le sua fa feta
le kalesia i o mātua ma mātua tausi le nei malamalama e tapa sa ai lau whai ngā malanga o le whātuatua sa e soifuai sa e au nai sa e whamoe i ai i lo wala uina pa penau na tapa sa i ngā pea lau whai ngā malanga i le ola e whamoe. Palepa i le aso lo baptisonga sa tu ina tua ia Yesu ma le kalesia i ante oe whai vai whaatino ai lau ngā ruenga o oe o le profeta o oe o le tupu o oe o le osu taulanga sa sau ina i oe ina ia manongi lau taulanga e mamoni i le atua a tu toi sau ina i oe ina ia manoni pea le nā taulanga i umo le ni. E le ai seisi o tātou e atoa le lei e le teimi e sasi ma e lai le ngalue ma le tautua i luma o le atua ma lona nu o lea tātou whaatu ese ma tātou tulolo i luma o le atua alo le tātou i fonga e wha ma ngalo au ongonei ma oso no whanga malu i le langi. Malai nalo le whapoutonga.
O Iesu, o tātou li whaola, o ia lea, o le ie, o le ola, o le ie, o le malo, o le langi. Whai ele wha le lenga, le tātou wā, ma le tamā i le langi. O ia fōi o le malamalama, o se sulu mai, wha tama i ele malo si o le oti, ai ta talai whai toa, o le malo, le atua e wha avavau. Ia le whamai, ia te i tātou, le atua le ona le mana uma, wha mangalo mai a tātou sala, ma watu i tātou, i le ola e wha avavau. Ia tātou te talo. Le atua mamanae no mātou te mā, mātou te whātou mālo si o lo walo, na maliu mātou e tu ae i le ola. Mātou te talo mo le mātou tua finei le Faletua ia Palepa, o le uoti a Keriso, ia toe tua o ia, i le aso ngā taanga, e awai le mamalu o Keriso toe tu, o leo soi fua pule whātasu ai male nganga paia, o lea tua tō tasi le whaavau lava. Mai le tuse o lua Timoteo lona mata upe lua. Fola mai le fai upe valu. Faa wau le sefulu ma le tolu. O le matua. Pe a fai tātou te oti whātasi mai ia. Tātou te ola whātasi ai foi. Whaafonga o te whaitau wina. Ia e manatua Yesu Keriso wa whātuina mai o ia na ie woti. O le whanau lava a tā vita. E tusa malau tala lei. Ona o lea ua ti ngai na iau. Wo o ina noa noa tia o au. Pese a I se pangota. A o lea fionga a lea tua. E le noa tia la valea.
O le mea lea o te ono sa'i ai I mea uma ona o lau filifilia. Ina ia maua I la tau fo'i le whao la tanga o loo ia ke riso Yesu ma le manuia e whaavavau. O le upu moni le nei, pe a whai tātou te oti whaatasi maia, tātou te ola whaatasi ai fo'i. Pe a whai tātou te ono sai, e whai fo'i I tātou matupu whaatasi maia. Pe a whai tātou te whaafiti I a te ia, e whaafiti fo'i o ia I a te I tātou. A whai ele whaamaoni I tātou, e whaamaoni pēa lava ia. A wā, e le mawhaia e ia o na whaafiti I a te ia. O le upu, a le ali. Sia mai lo wanganga na te tai tai a tau I ala le ami o tonu o na lo na suafa Ewi la vai na o savali le vanu le ata O te le fefe lava I se mea leanga A wao e tate whatasi mau O laula au malau toto E whama whana whana I nā ia Te lau mai mea I le lau ai mau Ilu mau e tamai a te au Ua e whauina laulu I le suau Ua tau masua sua lau ipu Ia so maolo wala O tana fafoi le fale o le ali Ia so e te le lama te whaftai atu.
O te whaftai atu atu o lau tama. O le ali o le langi ma le lalo langi. Ina wa e whaali ai a mea i tama vale vale. Ia whata sileli ma otou. Ia whata sileli Whalafolanga o le tala le leia le li mai le vangalia pa ia mareko. O natali atu leo Yesu, e moni au te whai atu i a te outou. Ai se tasi wa i atu ua le fale, po uso, po tua whawhine, po le tina, po le tama, po le whanau, po le whanua, o na o au ma le tala lelei. E maua lava ia, ta isau tua se lau le nei o langa. O fale, ma uso, ma tua whawhine, ma tina, ma whanau, ma whanua. A toa foi ma sa wanga, a o le ola a tali, e mau ai le ola whawawau. Ai petai, e to tele e wa mua mua, e avea ma muli muli. O e ua muli muli foi, e avea ma mua mua. O le tala le leia le li. Momori le whaftai le fionga le sui e Big Po. Ona ua maua so ua vanoa e whai eisa utala i le tina lea. Whaftai fo i o usa au staulanga mo le tapua inga. Ia le ngata i leo le tama whawawau ia Paulo. Si o watali i ti a kono tu rou lava i il mātou mtanga. Ruenga le ma futanga ma Palepa. E taua o e Palepa o lana tama. Ona o mātou uma ia o staulanga le marisi o lo ngā lulue i. Ia pei lava o le whaina o lana whanau, le whainga o i mātou. Ia o te taua Palepa o lo ua fine whale anganga. Ia ona o le mātou mafutanga. Tele ia o mea e misia ai Palepa. Ona ele i maua so ua vanoa e whai eisa o moli maua na lafi. Le la pingi whaakasi akuai i, le moli mau ma le launga. Ma salo pea ma le kolu i kula. O le aka ko ngofo ai. A e whalongo akua le lava, le awala lea. Alu le kou whale, a e ka kou wha awau ai pea se ia pa ia le tūla e lima nā nei le afiafi. O le mea ke misia ai Palepa, ke le i o mea misia ai Palepa. E mua ngo misia Palepa i lo ofu lea o le la ei. O kou vai mai, o le maa ngumi ia o lo ofu, o ngā leo o misia si o ki ngā sa masangi ngā auli o mākou ofu i kae a uma. O ke le iloa la ia Paulo, po o su e sesi whawhinge Vaiusu, e whaaki ngoa le ngā luenga leo le auringa o mako ofu. O leisi mea misia ili ki ngā le ia Palepa. A o ngai Palepa ma Paulo i mangongo fo i lea eo e malolo. E o mai loa, text mai loa Palepa ele i o mai o pakele.
O langi mai ia e make waku mamaua. Text mai a Paulo pe maua seia. Ia ngau text aku le ia Paulo ki ngale ai o Paulo voi le e whaasoa le ia. Ia e le mwhaianga ku ulanga o laua i loa e Paulo. O laua uloa o lai o mai. E o lai le kaimia e ile akule. O ka e whau akule na mako pusa aisa. O ngai sau apa lepa ia maa mai le uka akule mai mangongo. Ia isa so ke whai apa lepa pe o lau ke kau whaadi palepa. Ia maua fo ngai po koi e mai o le ko mai pa ke le ku o mea ngai e le ko ai po koi ma ko ngu e fa ku le ai fa ku ai fo i wa e pe o le ngawanga sa fa ingoa ai mangongo ias o le si mea ese lo misia i o palepa a malanga Paulo foi le pe alu New Zealand pe malanga te mea e saulo Paulo text mai lo palepa o ke la ia nganga wala ku ma ko kalkalangoa i o le fale e ke ia Paulo fa mea palepa alo ye amai lau fangu la ngai sau ma oe e ave mapa kel ngala ku leo Paulo sau ma le fangu fa mangong se alo le ngai sau ma fangu fo ye o losen fo ye fa Paulo va ye le se pa ke le fai losen le le ai fa mole ia ngalu le sau ma fangu ma lo si vo ye ia o ka fi hala ia le i mea pa le pa ye fa ia Paulo ka ke fa longo kwai ko ngor poku pa u mari kivi pa ulalo le pusaku le ika o Paulo le fai ka kala o pale e ila le aso ma die yo le si aso ma ko ingu ai lo i le fale wa le anga lavar ka ma lo si langa ing aka le o pale pa sui lo le ma ko fang ma ko halu ale le ma ko e vanga ga ma ko wa halu ke ia wa o nga pale fa mai pa ka le mika se amu ia oe pila kangi fa amu ia mai amu ia oe le hai so ko lua ma sau fangau e le polonga lo ma fa fa ko inga ilo ai le so ko lua ma sau fanga o inga ilo o la ia le o ilo ka ho le wa la ga fa sa le me kali die ma fa ke le mai ke kusi ai le fa pe nga le ia mako fai ia leo kala fa mai ke lo ka malo leo Paulo ro wika ia Paulo langa foi la o nga hika i mai nga isi po ka fasi au e Paulo la mamo moe ai fasi au e Paulo o ke fia la ile fasi au le au ai a le po o ka o le fasi le anga ia o le leo Paulo wa misa au fia fa pe la kuku afi ai ngai ire a fa le anga ia Paulo ai o le kai mila fa ma vai la mako awa ia kunga o filosofi kongo laka ingam ia o kulo mo fa se amu ia o ruaria le ai o la o mo mo se awa ko ke o le la mau ai ngai Paulo i le mele ngo mau ai mo le nga le fa amu ia yulunga di hoi le wa o le la le ko o ia ile o fe silia ya Paulo o sili mo o nga fa fe nga o le asa makaki anga fai nga la nga lua fe wa impale nga fa o le asa usaikanga i o nga vai kaimi le fo ia fio mai le fio ngai le ele fongol moka ia sa ia vai kaimi o kongkongi ma ho le ma kaimi o sipai ho ia sa fai nga so e tau ai ma o le mengo uno ai kala Paulo mai Paulo fa ko lan menga le nga ngofo ia pale mai pa kele nga o kausi ai le kula fongo le ku o la kula fongo ia e alofa i le lua te tua oi ia pei o e lava ia te oi ia o lea la o le kiki fale ai mamao ke le akuga o savadi akua ia i pa o ko sau ele ia pa o le umkuka se ko ma fau ngale anga nga fai mai la pau o vai kaimi o la iki ho ie ma pa le pai kwa kaimi la nga o la o nga la kamal kolisio sangele kai mi ole mamalu au le lei ole ko ringa sa ngele mua lua malo malonga fusiua kai mai la Palepa ala o mai ngei le pasi foi le e si mai ala e Paulo Palepa foi le si ia o kai mi o si inga i rungo pasi o le foi Yesu mai le fio nga sui fong of kalai o le si foi le si sa faia mai le mele o si kenge mai kuai i mangongo fai mai ole longa ia e Paulo hoi ngale mai fea kulo Paulo Palepa uva ai o maka e peo le la susulu hoi ngal alau fa mai Palepa Paulo uva ai o maka peo maka o yuka le falaka
Vai wa fia liu lo ia Paulo ka minga ia o mene. Ia si mai ala ia le Paulo Palepa le nga. Mai Palepa ia lofa ia wa o sau mai mangongo anga I le moenga a onga la Palepa po pe Paulo. Kai mi o le sama o le pa ave ma le of king o pai. Vai mai ki nganga fa ku ia Paulo ele o pe peo vai. Mai Paulo ele ila ka malo ia va feo le ke si ia le aulo mal pulmulo mal pulipa. Ya mai ngale ku ua foi ala o nga Paulo la ai fa mai ko kongi o mai Paulo la pa se e o mai ai ko e o aku ai ko e avaku male kupe ai Palepa ala wo male si foi kama mangongo foi ngale la ma o nga I kupe a Paulo ya ai o fesiri nga ku nga ia Palepa nga fa nga ole o e Paulo ai fa mai pa kele ke va ai o ngo ula kiki o ke ngo foi kai mangongo kai ai ngale valvala au ko Paulo ya o ke ile si aso le ku o kamalo po ma fa ga sau mai ai ngo moru mai se va ai ngai me vai ai au ai kaine wa ngalo ya ngai o ia le ki a kongo fa winga le kua ai au ngai me vai ai kai o fa ya langa o nga kula nga o ka ko ki a kongo le ai e fe au si ngai me o me vai Palau vale mai le ia ele ia masa fe au ia I ngame. E ia le ma misa mpale panga fai. O la ke ngofo mai o ile kula ngo fai misa. O le ngalo ia kia. O le au fai kau fo ia Vaiusu le fai kau ia fai kau ngore kai au. Wale usu mai la le mai kai ia fai kau. Ia e pe ia Palepa fo le usu mai loa fai kau Palepa. Ia wa pe o le meanga ngai fale kua e fai pe ngi spare parts fo ia stand by a le usu mai le au fai kau o mai le o la ko e fai kau aku ia o le ala o ke le o la I ka Palepa I la mai ka ia sa kau o mai fai kau a wale o mai a le ka nga o la pa ulua le o Palepa ku lo o la pe sa fu lu fo ngale ia o la ke ngofo ai o sa lo Palepa fai kau anga umma le fai kau nga mua sa lo mar karior salam au fa lo mai o fai kau e Palepa le karior salam ia o kilo mai wa maka foi langa o soelo wika langa o salamo ai e ka nga usu le kali ala e fai kau e Palepa vala au mai ai o le ko a foi au se Palepa se usu le kali o salam ia ika lo ma Palepa usu lo o le kali la le nga fai momua ua oli tavita ma ili le hotele la na pu uso le kali nga le nga fai kau nga vala Palepa se usu le salamo ika lo ma Palepa mai ua ino tavita ua tongi lana pu o fa person ese ape pelo usalem kwa kiki nga ko ua le mene ia kai mi ngalo aku ai malela unga re ko kali ya wala varia tala malia le nei tai amatu sa upati e vi ia ile tu altinale fai mai le fai taunga o le nei tai mai le apostolo inu ese a fai tatou te ola e ona tatou wola moleli a fai tatou te oti a moleli o le fesili mo tatou tu lo tina ia Palepa le o fai lai o ai nae whaonga i eilo wola. O ai le nae te ola moia. O wha pe io na wha tino lau so I fuanga ma lo wolanga I aso taitas. A whai tātou te le ola moleli, tātou te le oti moleli. O le upu moni lea le apostol. Ai a whai tātou te oti, tātou wola moleli. O le unga fo I le nā mo I tātou. O uma o na wha ta oto e le atua lo tātou wha sinomanga. O le lalo langi tātou te iai, o se tāpenanga lea mo le ola e whawawau, a e ao ala, ina tātou wola ina, le o langa sa soifu ai lo tātou whaola, o na tātou maua lea o le whamanianga lea, a whaisa e ola mo le li, e te oti mo le li. Ma naia ia o mawhauwhaunga o Karino Newmans. Se tasi o epiko pō le lotu engelangi na liu lotu ma vea ma katoliko, fai maila na mau. Fear not your life. Shall it come to an end?
but you rather fear when your life has never begun. Awa te fefe ina ole a o mai le oti ya te oe. Ai ao ina ia e fefe pe a fai e lei amata lou soifuanga. Mai le o langa whaateine o Palepa pe au tātou fua iai wa lewa o na tāpena i le atua lona taunuunga. Mana ia i o le evangelia. Fai mai a o e a o ofo ina mai o lātou wola moa o e muli mai a te au. E tai toa se laua o tau o, e tai toa se laua o tau whanua, e tai toa se laua o tau ainga. Nā alu ese mai Palepa mai lona ainga, whapena ana o atu ma Paulo awhi o atu i kolisi i te lo sia i moa. They have parted from their friends. They left their friends. They left their families. They left their village. They left their land. But what happened now is what God has planned for Palepa. Look at all of you and the whole week this week. Hundreds and hundreds of people have mourned and witnessed the life of Palepa. O I lea e ta oto ai lea ngā tonu o le tangata sa whapena o na ofo i nā tūlo na ola mo le atua ma ia tali tonu o mea uma wa ave sea e le atua e ta pena ia umo lana ngā luenga e toe foi uma mai a tea. Ala nai maadi e le upu lea o le mea e te whaia i lo uso a tangata o le ngā luenga e te whaatino mo leisi e toe foi mai o na manuia ia te oe. Awane e le tali tonu le mea le nā. Lea sa tali tonu iai Palepa. Sa manino le leilana tirutilo. O mea uma wa ave esea, o mea uma wa to esea, o na o le finangalo le atua, e to e foi uma mai atea. God knows my whereabouts. Even though I gave up my life, I gave up my friends, but God knows my whereabouts. Ala nai, lui tau aia o tō awhionga i ti a kono mo o tō Faletua. Tele upu sa whairi tina ia Palepa. Lava fo ia tāna mo le tātou tina ia Palepa. Ai au maia le nafe au e lo i tau ai tātou. I le whaati nonga o lau tau tua ma lau au auna i tonu o le kāresia. Alea, le ua ta oto mailo na tino. For any mission, this is very important. For any mission, to measure the successful of any mission is not because of you, but it's how many people who are willing to follow you. That's how we measure the success of our mission. E lefa pe oe poa. Ai te iloa le lei ma le ato toanga o lau ngā luenga. I ta ngata e fia muli ya te oe. E au mai to tonu o Yesu le mea lea. Le anga o le atoanga ma le successful of Christ's mission was because of the 12 apostles who followed Jesus and carried Jesus' mission to every corner of the earth. Hape na fo ilana tatou ngā luenga wha os taulanga, ngā luenga wha atia kono so soani matamai tai samwhelela o ia ilo ai le leo au tau ngā luenga. Tele tala na tatou wha longo ai, sa musu ya le ipata na iai Palepa Paulo, malie, palaudi, na le mea sai ai. Sa ola le nuo le tua, sa ola le kālesia, mafua mai sea, e manino le le tō wha manino, le tō wha mamao, ma le tō wha e tū mamao. O le whiau le tua. E le o se whiau mo i tātou, o le whiau e whaatino e au nai le tua. Palepa, manguia lau malanga o mātou a lofana, ia o mātou te talo atu le nā Paulo, ia loto tele lo loto, tātou ngā lulua le nei tausanga, ina ia whaatino, le whiau martiute na au ina mai a tātou. Manuia tātou umalawa, le suafar tamama le alo, ma le anganga pa ia. Tātou tūtū lai mō tālasanga lau tele, tātou te talo, o a fōle tamā pai o Francisi, e la whangia le atua whai pelo na soifua lau le lei, luna fi le mū, luna loto, luna mafu whau, luna tino, au whea ngai ei peo ia, ma ngase o le tino.
o tātou tupusā, tātou lenga lea i le li. O le papatisonga, o le whapolopolo ia, o le ola e whamawau, mo le tua whawhine o Palepa. Ia whātasia ia le mawhutanga ma le aupa ia e whamawau le lau. Tātou o lenga lea i le ali. Le li e whawhamai, Sa whawhangaina lo tātou tina i a Palepa, i le areto le ola e whamawau, o le tino lava lea o Keriso. Ia toe whātuina o ia i le aso ngāta anga, tātou o lenga lea i le ali. le li e whawhamai, Ia tātou tālo sia o tātou ainga, a toa mai lātou uma sāanga le lei mai ia te i tātou. Ia tauia e le li i lo lātou wālo lofa. Tātou o lenga lea i le li. le li e whawhamai, Tātou tālo sia i lātou uma ua māli liu. A o le whamoe moe o le toe tua. Ia tali le leia i lātou e le li. I le mālama lama o na fofonga. Tātou o lenga i le li. le li e whawhamai, Tātou tālo sia, le nei a fia ua whaatasta sia, e tāpuai ma le whaatua tua lava. Ia vea i tātou ma mawhtanga e tas, i le mālo le tua. Tātou o lenga lea i le li. le li e whawhamai, tamanga le e whawhamai tau sanga lo nu le nei tai au, ono ke viso lo mātou ali.
soa to fa fide to talo le ta le la to la mala to le to ta mai ona le mana uma le ta la mai o li ma o mi na ma lo na swafa ya ma fo ta to ia ia to talu le ali ye talia me alo fo mato moliatu ol faltang ol mato tina le io pare io fil ngalo alo fo che di so il famo signore no lo mato tu afile wa sa fa to ye che di so lo nari lo no fa la mato le no che di so lo mato ali ia fatasi le ali mauto ia fatasi ina si ai auto loto ia tato fa fetai ile ali lo tato atu le tu mai le to so foi fa va me malo si mo lava o se mi te tanga fa ya me mato fa ta ya tu ya te oe ya la tu e so Cristo lo mato li o ia le na to tu mai loti ta fa ya ta lo mato fa mo molto tu il fa no le oti na tu mai ai le fulanga fia o le ola fa va le ali o lo nu fa to tua o le ola wa suia e le fa umaina a oti le tino le mato no fanga fa la longi nei mato te toi mo le no fanga fa va le langi ba le lea mato a fa ta se ma angel le langi le pese no le pese fai tu mau o lo vi inga Rio matua pai ala le punanga o pai uma. E no mai lo nganga e fa pai nei me alofa. Lia vei la to mo i mato le tino mo le toto. O lo mato wali o Yesu Keriso. A le tunatio le oti o seoti ne tali e lona lava malie. Na tango i le areto ma vatu yati o le fa fitai. Tofi i le areto tuati na so o fa pe atu. Fita ngofi ai o to uma ma ai ai. O lo tino le nei. Leo la foi natu moto. Ino mai ala tango ia kalise mo to evatu ia to le fa tai mali viinga. Tu atu ia kalise no so fa pe atu. Fitango fi ai o to uma mo feinu mai ai. Kalise le neo lo toto le feinga fo mo le fa vau. Leo la halingi na tu mo tong tanga te to teli.
le whaamangalo ina iwanga sala, i o tō whaia le nei mea le whaamanatunga o aku. O le misteri o le whātua tua. Tunga lona mare mulona to ma to te moli atu le lilare to lona mal karisa faltanga ma to te falta yatu no alo ye ma to tua te luma ma au na tu yatu oe so sana ma to uma oe ma tu fanga ile tinu ma to keriso ye fata sia ma to tasala ile nganga pa ia le lie e mrtuola o kalisia le langi atoa ye ma to ola ile lo fatasi Francis le ma to tama pa ia Moses le ma to webe ko mali tu ai sa Ye mrtuola o ona ya Palepa Paulo Mulipola le na valawina mai nei o langa. Ni papi songa no tia fatasi makeriso. Fa pena foi no mautofi o i lona tautu. Ye manatua o mātou so matua whawhinye o fo yatulo lātou malolonga, ma le whamoe moe le toi tuai. Ye talia i lātou whatasi ma tangata māliri uma i le malamalamo o lawa fio. Ia e alofa mai a te mātou malawa, ina ia mātou au ngā, mātou te awai whatasi le ola whaavavau, ma Maria le tinata po le atua, whatasi ma apostolo, ma le aupa ia uma o ena whaatinoina, lo finangalo i tūpulanga uma. Mātou te whiavivi ma whane ne whatasi, mai lātou lau fio, e a lātulo walo o Yesu Keriso. Ono ia fatasi mo ia mai a te ia, le atua tamamu manai, i le fatasinga le anganga paia, o le vinga ma le mamalu atoa wai lawa fio, i le whavavau lava. Talo watasi te talo na o mai lo tātou wali i. Ai mātou le rio mātou le atu.
Au mai ai mātou le file mu o mātou aso. Lo lofa mo te vale fa sao mātou me lenga sala. Mo pui mātou ma yatu ngalunga uma. Au mātou fa tatali yatu mo le fa mo manuia. Ma le fio mai no mātou faola o Yesu Keriso. Dali Yesu Keriso na foi atu a apostolo le file mu le tuatu ya te otou o lo file mu o te foi atu ya te otou aone sisil mai ma tong sala fa tu tu le kalesia me el fongi foi atu le kalesia file mu mal maftanga tasile tu sem lo funangalo o le se fo pule mal fa vau lava ia te otou tu ma o file mu o le ali a toi file mu o le Vauta te mai mo ele tua vauta ya te le ave seng sala le langi manuia I la to wala uria tale suanga te mai mo le ali e o te leo ngā no fa ai tau la wasa lainga e malo lo ai May the blood of Christ.
ai le mai ele tolong pa il misa ai le fa fu le sauinga o le fa mavenga le tino maliu o le Faletua ia Palepa ia ve yelo leo molia toile nganga fa tai le nganga fa malu pa ia malu lasi wa fio mai nei a wai tolong pa il misa lo to valvale lofa ia wal tu malu le Faletua tai le fio ngai au staulanga e me soil au fengal pa ia le tua le fio tala mai au fa tai le fio ngai fong fatalai me sul malu le malo ma pu e ai le yaso le ngatele na ia fata faitau langa e fia o ainga ma wo mai masani ma lo fa tai tele ya tu le fio mai o matango fie ma au le ai ia le toi misa i ma toi sauninga foi o tina ia Palepa fa tai tele le mtanga venga tai fono ma le lau yo vai ngai sese lo to ngapatia i me o ngia mai lava yaso tonu mai le yaso lo to fa pena tu pe i matangi olo i so se mea o wale fa mata ngo fi male au le i fa ilu ai lo to nganga fa tai i le afionga ti akono ia mal no Faletua mal no falo ai mesul pa ia ai ngona lua o to tele tatu mtanga venga fa tai gatu le tatu au fa pese ya malo fa tai tele vi inga le atua longo malie ya matu fa longo fonga fo i no le atua malo ta pena malo le sau yuni tai tele la mo me umalavo matongo fie ma au le lea ia mo le mato fa tai muli la fionga ya patele Mikaele tu i mavave o i al pule al mtanga renga tu sai mata penanga ss mo lo au vai pa penai mo le launga i le nei fo ya tai au ai o le melea na mana o ia patele Mikaele tu watu le vanu e launga ai o fa to e ino tatou a le mea sawa o au te tauna launga ai pe tai na to tongia o tupe mai dei oe a tu mai au leva noa o te lau mai ia malo fa tai Mikaele mo upo le atua ai mataulia e lua fo ringa nana avatu e Mikaele o le upo le atua malana la upo o le upo le ia le toe nei tatou ia pule oe a le upo le atua talie au ngofi a upo Mikaele e te atai o toe fa fo i mai a te ia na upo ia manuia lava ia toe sauninga o le Faletua ai ave ia lo leo fai ma futa mule tama puleanga o le tole fa tai tele lo fionga ti akono Paulo ka pena ful pai ai ngona lua go to tulanga fa lupea tu sai mo to taulanga tangata soifua o soifua le tina nei lana tautua i to tonu e le ngata i ainga i le atunu ai mai se tonu le tato puleanga le wa fa mana waina e le atua lana ngaluenga pa tai tele pai ai ngona lua matua a mese lo fionga ti akono ia malnufualo fa tai fe mai lo fa ile atua fa pena foi la to fa mai lo fa ile puleanga o lua risio to utai le ngaluenga fa tai tele fa ongale le fa tai tai ngale on sai mo tawa tai ai mese o fa olaina o fa tu fa tino le o vala au lava le atua i le Faletua o lua puno no lava e whaatino o le whinangalo le atua ma lo whaatai tele ma lo le whai o le whaiva o mwhai o tiu o matiu vi ia langa le mle angalofa le atua i lua lo tele whaatino o lana ngalu e ngayala le la lo tautua i tono le tātou puleanga o lea whai au masui le tātou a e pikopo e moli atua le whaatai tele lava la o fionga ti akono a me soe mamalu ai ngana lua tu sai mo le mea alofa o Palepa le auto a mia lava le atula na ona puno wa lava i le ngaluenga fa tai tele ma tu te talo lo fangia le atua fa manuia ya te oto ai ngana lua ya mese lava nai fa nau ya mese lo fionga ti akono mo pelo to lele lau to fa ma le on sai mo fa tu tua fa wa wa pe le malang sali ni lo lang to sanga nei to sanga le peli to sanga le malanga mo fa mo moe ina tatu taunu uma ile mapsanga malfifie fa vau manuia lo fionga ti akono wal fa oina le ngawenga ile ngatalina afutanga manai fa nau i fa pena fu ngona lua manuia lava tatu fa singa ile nei tai ia lewa mai le fonga a mai atalong pai misa io na mapo atulea o le au staulanga me soia pai o tatu malo fa lolungia ile tulea ile fale ie mika ile fale ie ia wa foi fa longa masani ale mtanga luenga ya ti outou
Whapena fu le whaalolonga i lau saulanga ia ma le au whenga luenga ia maa ulua. Ia mtatu taapea iloa ia wali. Lea so manuia mla aswefia o le tina ia Palepa. Ia manuia lava le ni yasu whaatai. Aulei tua le toe sauringa si tātu mwai whamawai ma le tina ia Palepa o maliu. Me whailoa tuai lo tātu malofa i a te ia, e me whamawhana whanai fo i tātou o whamawau. Ma whamalo si ai le whamoe moe ma le mautinoa. E toe whātisia i tātou i alofa o ke wiso manu malo, o toi nalo ai le oti e whamawau. I tātu te talo whamawau. Sia walofa mawia, tumoi kamasia ia oele. Ia tuma, Yesu kuwa, ane kia nane kuwa, itache matu tatasa, yuna kuwele kibasa kukutana. Ulitani lea liye manu tua wa peyo lefu ma le lefu i matou, peyo le mutia o matu waso, peyo le funga o le vau. Le lie o maningi lo toto mo lo mātou tina o maningi, e tāni le lea o ia i o luma. E alofa fua mai ma alofa muti vale mai leli, te le ngese lo na tosa, te le fo i lo na alofa. E marutua, e yo le frefu ma le frefu i marutua, e yo le tia o matu fasu, e yo le fua. Ia tātou tita. Le tamae wa mātou tu inatu lo mātou tinai o ao, wa mātou tau fifo i to e whātu ino ia i le aso ngā tanga. Fatasi mai lato umana mariri o ia kewiso. Ma ola ai o ia fatasi ma kewiso e whawawau. Le lie, whawafunga mai ai la mātou titano. Ie tāni le leia lo mātou tinai parataisu. Ia whamawhana whanai po i mātou le whātuatua o mausari. Mātou te whitai uma ia kewiso. I le mawhitanga malau fio. Fatasi ma lo mātou tinai whawawau. O la mātou titalo le nei alatu ia kewiso, lo mātou wani i. Le ali ia le atua, o lo walo Yesu Keriso na au maia iai mātou sakramento lo na tino muna toto pa ia, e pui ai mātou, la mātou malangatu i lo malo, ie filungalo alofa, lo mātou tua whinei o Palepa, i le nei tali suanga na awai o ia, ma Keriso i lona la o ai, ia whapenao na awai o ia i le tali suanga e whaavau. La mātou lenga le no Keriso lo mātou wali i. Ia vatasi le lima o tau, whamuia le tua ia te o tole suafa le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Wai utātou tāwanga pa ia, nā ia o tau e alofa. Ma awa ngātu i lei. Le atua e whaatai.
Tali tonu le na ua fonga le paia o le tātou malu nei. Ia o tau paia masai pe ona mātou paia tu le au le toi whaloina le afroloa. Paia whale malo, whale atunu, whale kalesia. Le au le a tauto pea lo na tino maliu i tono le malu malu nei a tātou wanga atu. Sua atu mutala atu a au le tātou whale ka poleni o lo le tuanga vale. Ia mo whalolonga masani. Ia whantua a fau ai leo le tātou malanga. Ia i ainga le tai. Ia mo lona tuunga mau. Ma le nganga whaloalo whapitai. Fatasi per Iesu maoe, tausiate oilo pele, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Iesu maoe, et
kai o sali. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you
right through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Awa kako mapu ngai whangalele maunga lau maka ngofie. O lea ua kea ilangi. Le whakamaswari inga le ngongu singa. Ua kea ile maku pala o le langi. La ua fionga e. Sui e pikapo. Pa pere pa ia le au. Au whainga ruenga. Ia mālonga le whai o le whaiwa. O kai kongo e gei kai au. Ia ore Misasa Vaiusu. Kako ke kau mawai ai. Ma le susunga ia koa. Ia po le fionga fo de Faletua ia Palepa. E whai ai la le leo whakawaa. Ma fofonga o ainga lua. Ia e kai ngage kua le gei. Makaga ruenga. E kai fogo ma le laulau. Pa pele fionga le kia Kongo. E mako ke mamori aku ai le ngaga le whanga e kia ma le ngaga le whawhikai. Kusai moro ko wafi fio mai. Kala mai ao. Ia kako pakipakia. Maosi osia. E Misasa Vaiusu. Ia o Palepa ilungan fungei funga e lele. Le whawhikai kele. Whawhikai le. Wa se kongi a le seu galanga kila o whapulou i kuarimba. Ia o mālon whai o whaiwa. Ia karuai o ngai e ngofo ai olo. I makanga ruenga gei. Lea wa la mako whapea kuai. Ia long mai ala wa fionga. Sui e pikapo. Lea le a kamu whai aku. A inga ngalua. Pe foi kua le gei makanga ruenga. Kusai ma le fio mai. Oye. Ah, leva keringa ko fuda budi. Ya. Lele ya kele a loku ki fa pega bu ngabangaya. Ya, alo mai la wa fionga le sue pikopo. O la fa ka mari le gei. Mea lo falama. Ia Palepa. Ia walo kako. Ngo fwai le gei soi fuanga. Le ma mosale wa kam fayak. Very sure ke chua. Kau ki si. Ia wa mako le apa i sesi ku le. Ola usua ka sua. Whainga kāra, kau whai a leo o suyaku, le mangu pārangi, i le kasi le Afrika la. E o whikai i le konga lea. O le ko whaalea i lau fionga. Ya.
Dia mesin ba ida, fiat ben. Ol fao so le ai la o fioga. Fia. La o fao so ga. Ya. Ola o que kusila, o le mea lo fanga Palepa. I le koe kai miringe o le aso. Oye. Awal pulang. Ya, awal pulang. Ya. Wa korben. Ya. Koe mai la o fionga le. O ska wanga o le pulanga. Ya, o le faka mali ia. Nga wa mau kuaku le. Suinga mo ke unga. O le ama mosadea. Bele. Dia. Ora. Ya, orang usua ke disua. Eu fikai de konga lea pun magi ke kemari. Ora. Ora. Ran menga gay. Ol fauso ga. Ya, ol fauso lea. Fai fiao le puraga. Ya, ole kofale ai. O skauaga ni. Ole puraga. Ramela. Ya. Ole kofale ya ko ke wa ko fa so so fa ia ole. Puraga a ko wa ko Misasa ya ile ro aku ngi. Ya, olo ko ke kusira. Ya, awu. Oiris. Oiris. Ya, oh. Kai baya. Fai fiao le fa kua. Ya lo mai. O fa ka mali dia. Mau kuaku le, suinga mo ke unga, le mo sale au kam fayak. Ya, o so ka su le. Ya, eu fikai de konga le. Olo ko fa o so lea. Fa maru aku ka ko le kon kai ya o ngai e ngofo ai olo kanga ruanga ia moli ka ko kinga ia ilongo oli o sanga ku mau ya ko fa lea ya ole me alo fa la Palepa i mo ko suga fa fiao ke kusira at goi
Sio. Ya, usa uji mbele sua, lisi sua. Ya. Oh, fai fiau sarisio ia lo mai. Alo mai lo ko fa kamari dia. Ia suinga gambo ke uga. Le ka fa ya kula mbusa. Ole sua kali sua. E lui ha puto pisupo. Ole mau palagi wo umanga fa baila au maku apa. E war so ifo marolo inga. Ole ko farea. Ole o fikai dia. Ia ole ko farea. Pa ia kako. Vai fiau. Ia sau konga. Ia ole foi wa va ko nga ko fa. Ia ko kioa ko fa so fa lele. Ia ole fa o solea. Ya, mas me alo falha, Palepa. Ya mo fai fiau ia ali. Que o cusi leu como foi. Oi. Mai kaisa ia. Mai kaisa. Ya, o au fa pai ia o kana lei. Ko mai kaisa ia lo mai. On fa kamari dia. Wa mau kuak. Le suinga mbonga keua. Kam fa ya kula mbamusa. E su ya fa ga ai ku mau fa vai. Ya o lo ko su ka su dia. Eu fikai de conga lea, por magiki a kembali. Ya, lo ko fa lagi. Ya, mau ko la foia. Ele la fogi, que mai kaisa, e que ngara la fo. Ia ngore lo fa Palepa ya ko. Ia lo ko fa o solea. Oi, o umbel. Ia o ke kusina. Mo masena ke mai kaisa. Oi, oi, oi lau ye. Bafkanga. Ya, karwai ongo Palepa. Sa kai fogo bafkanga so fakas. I kausaga o babai aku. Ya ele me fai ongo galo. Ya, olo ko fa kembali ngai. So fakasi. Nga mau kuaku suinga bongo ke unga le aba musalia. Rai maro ko sua ke sua. Lua pusa pizipo. Eu fikai de conga lea. Ia mo ko lafo ia. Oi.
Ya. Or ko farga. Ya, ko rafo ya. Ma di dia la ko, wa kele leo wa le ya we ruo ko dinga. Ya. Ese me falso. Ya lo ko falso le. Aduh. Na ya. Ese que eu pus. Ya, mare que eu cusirá. Olha, show. Olha, olha lá o jeito. Ya, la usura de fai lo curso do sofa casi. Ya ora o cofaria. E aí balau faoso. Progress. Ya, oleh melo faria Palepa. Dia la kau aku, eu kursi dia. Oh iya dia. Oleh apa que awal kan fracassar. Ya, langsung ada fafia ngaiga. Mai ai ngarkai. Ya, lo mai. E fracassa. Ya, lo mai. Orang be. Kofa. Fa kembali sewa sih. Ya, lo fa kembali dia. Mau kuaku suira, mau ngekeuwa. Ya, mau masalia. Ya, orang usul kali sua. Eu fiquei com a galera. Foi aí. Ya, aí marau ko faria. Ya, oleh falso dia. Ya, wayai marau ko kus. Oi. Oi. Ya. Oi. Porque é o meu piso, oi. Oi. É o meu piso. Ya, langsung kan fafia ngaiga. Kali siam meu kisi. Ya lo mai. Mai orang fa kembali dia. Nah, mau kuaku suwi nggak mau ngekeuga. Oleh mau masalia. Olah usua kali sua. Lua punya pisupo. Eu ficar de conga dia. E aí embalau kofa. E a malau fao solea kau fayak. Ya.
Oi dis. Hã? Ya, para o que eu cozinhar. Oi. Oi đi làm. Vai, cậu mấy giờ đeo cái cu. Ya. Mai kawa ko ngai, su mai gali su ngai. O le fogo. Fai ku la fogo. Samboa ku ko kasi. La wo fio ngai fogo fikalai. Ya lo mai. Orang fa kamari dia. Ya umba ku aku suinga bong keua. Ya rabu amosalia kamu fayak. Ya orang usua kerisua. Eu fikai de konga lea, pon mangiki a kembali. Biai marau kofa. Kepau. Sí, a ver, Faust. Oh. Eentje Faust. Waar weer Faust van het krijt? Ja, orang Faust oleh. É o ave. É o ave. E a orang que eu cozinhar. Olha, o sui. E a lá o sungai. Sui for ficar lá. E a mai. Orang que faria. Ya malau fao solea. Ya malau ke kusira. Oi ini. Oi. Oh iya. Suami. Ya, oh. Aku desi baega. Oh, sungai Faferega. Sesuagi. Ya, alumai. Ya, on fa kamari dia. Mau aku suinga mau ke ora mau sa. Ya, oleh sua kali sua. Eu ficar de conga dia. Ya wayai marau kofa. Ya orang falso. Wayai marau kukus. Siapa? Ready. Vaiusu.
Ya, sungai kia kongo. Ya alo mai. Kêu cô phạ phèo và ngã lộ cô quay đây này. Phải yêu ya cô cả cô phạ mồi mồi. Nó bị ngã phải yêu. Và ô vác cũng luôn phải sa. Ya alo mai phạ kembali dia. Ngau mau kuaku suinga mo keunga ya le mo mosaria ya o le sua ka le sua yo le mau palagi ngau fa ku pe aku ele ya vengo fie eu ficar de conga lea. Ya, o ko fale ai. Sungai ki a Kongo, o va kwari e kele, ele de vai ko foi ao ko. Ya, o si ko faia. Yo ko muy mai ba ko. Oi. Ya, o de fao sorgei. Falei para o se soli. Ada yang kuat tak merai oleh buat ya. Dia nak kapal kemai. Ya. Iya. Lepas saya dua. Ya, berkompase se le ai dua fi. Afa so ele lava ko ka ubai. Oh ya. Oi fui lá com o Oi, vamos. Dia lá. Dia foi para cá, não foi. Cari. Ah. Ya. Oi. Olha que puxia mali marcofa. Ele se sua. Ah, porque puxia marcofa mas sangai. Não. Por puxar para Ya. Ya, foi sua. Olha aí, boca. Ya, la usio ku pola koki. Ya lo bai. Mai ora fa kembali dia. Ira uma ku aku suinga mo ke uga le mo salia. Ka mo fayak. E ora usua ka sua. E lua puta pisupo. Eu ficar de conga lea. E arco fa lea. E au fioa. Rápido. Ya, ora o fao solea. Ya wayai marau ke kus. Bomba. Bomba.
Ia, e pa ia lo ko mauka. Ia I kuaso. Ia le ase si la fanga le kau. O le solo ko pare ma wa ulo ko kiki. Ia ka ko fa mo le kua wanga pa ulava me wa foi mai. E ka ko ke o si er ka wanga re yaso. E le ga ka idea yo ko kaimi. Ia o le fionga ri. Fa kua ia Palepa. Ia I unga re fonga ele au ka ko mafuka fakasi ai. Kaimi waru. Ia le mako kala lea ia. La se kaimi la kala de filiori ma kuwa ma fua. Ia folau la male pa ia le ka ko moka. Ia puke pe le kua le makui ma le magao. Le mafa la ve hao. Ai mo rio le soifua ma le ola. Ai ga mangu. O ko wa mawai. I le mangui ai fa fo ia le fifia ma le ka ko. Haleluya. Ia le mako kala lea ia mangu ke le inga. Ko kai merge aso. Pa pega nga ku va. Ka ko ke ai we aloi makanga ruenga ia boli le e kingo maliu o ka ko kiga fio fo le farkua ia io nga oli o sanga ku mau ia le mako kala lea u keringa ge aso Kula ya ma le koe ma le nganga e kumu le whāloalo e le ele ngei. ia Ia ngei e whaikawinga alo mako whakawā. Ai mako ke whapeata. Tau mako whaupo ki kaka kua pe kaka mai rupa. Pei kai o le whainga malanga le whaikua ia Palepa. A lele o maalo le iwaku. O urupia ao le makanga wena. O ngā roko Palepa le alo. La ea se kala le mauka lea e whaiaka. O kura iai ma le nganga e kumu le whāwala. Vai mo fonga le fionga le kai o sauni. La ngā fionga le sui e pō. Ai a le ngā luenga sa lango sua iai le paia o le awosika ulanga le kā kumpureanga. Ape le mbua i le kua. O ngā langa me alofa i le ola ma le soifua ofo inga mai o Palepa. Sa whakingo ai ma pungo wai mo le whiau le kovingi e le kua. E leo se finga ngalo i le paia o le makanga luenga. E leo se loko i le maoka lea. Ai o le finga ngalo kukasi e le kua o whapea pai Palepa. Ma ngawa ia le ngā luenga. Lafo le kaula i malolo ai sawia. Pea ngō kako fonga i mori mau. O le ki ngā i le ngā luenga. Wai lama fonga o le maoka lea e mo mori ai le nganga o le whaafukai. Iau kou ki iunga ma au kou whalolonga. Ua susu o le kako puleanga i lau kou whaloalo le nge yasu. Iau ngā mangaku lea o le psosoangi. Iau le aea sa maku kala e whaiaku ka kalo le maru lea. Pa kumu le saiko i au kou fure saiko. Le uku ngā wainga i auange i osa osa i lau kou whale wainga. I whaamangianga le kua. E koe kau i ailo kou ao ma fola i ngei kai ao. Ia ka pau leo se kala. Ua whai mai ale mau whaau kou koe inga. A whika iai le lama le masinga o ma whike ngā i leo maru sianga. A le anga o leo whaafsa ngā i le koko o le anga ngu ma le koko o le kala le lei. Leo a baku ai a laku le nguku o le awaunga. Whaamungianga mai le ka maa o le kako puleanga. Le sui e kupo. Le kua inga sa. Le wasenga o ki a kongo mo sosanga. Ai sa moa o pok. Pa kai kele la ko falon. Pa muia le li la ngai mai o sapaki. Ka pinga inga o ko finga ngalo mo ka ko fa mo moe. Ka ko falon longo i se fea o ka yala ngai nga va yasu. Ia fo ya le bi ngai le ku. Pa muia le ku ngai yasu. Pa kai. ia ua o eso sofa le fatua ku fa i le rupa ku baloa ga ia tua. Ya, awoi e sa uranga ma fiterenga ia Tua, vai kawaku, tua le game kaka ruenga, eu nga farupe. Ia ka pio vai kalai, ia balo fa kai. tai A faua. Ua ba kai le kaku fa ko bo ke gas. Ia le kala fonga la ko. Ia e ku bagu ai le ku logo. tai Fa kai. Gawa, bagaba kalai. Fa ia lea. Kai mo kare. Fa lea. Ola kare. a kai falon
Oi, ia whawhikai, ai ni whalalo rungia. Ai le au malosi, o i o ngāngaruanga. E leo le mangaku le maukalea, ia, o siange si kaku kaulanga e whai ua ringi yasu, ia mo kaku kua i leo le menge, whawhikai. Tasireri mautou. No fai fo mai langi fa mleanga le tu mana le ia fio mai matouma ta fi mara le nga malanga le tu ya pale il soit fortement malealo malanga. Amen.
was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain, sun on earth is done. Go to heaven and shout, love for the Father and the Son. Oh, how he cried the day he left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Oh, rest high on that mountain, son, your work on earth is done. Go to heaven and shout, love for the Father and the Son. Love for the Father and the Son. Go to heaven and shout, love for the Father and the Son.
I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the pain. Go rest high on that mountain, sun on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Oh, how it cried the day he left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Oh, rest high on that mountain, son, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Love for the Father and the Son. Go to heaven and shout love for the Father and the Son.
on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain, sun on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Oh, how it cried the day he left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Oh, rest high on that mountain, son, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Love for the Father and the Son. Go to heaven and shout love for the Father and the Son.
came, we weren't afraid to face the devil. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. Just jealous of the angels around the throne tonight.
Hao ono whanofo pēr na wao i lo maainga ma lo tina le tasi aso. Ona o whaile sa manatu whapea i a te ao. Sa o tusi nai rosa tusi, ma tuu i lunga le lau lau. Ai o al ese atu man whale. Ma ina ua taunu o mailo tina i le whale. Sa ia maua ina la tusi. Ma o upu ia sa tusi ai. Tina ea, o te manao i e te tongi ina mai e te au tupu e mua o ngā wenga ia. O le sasa ina le vau, e 5 tāna. O lo taina mai o alala mo le tafi i aso uma, e 4 tāna. O lo fuluina o ipu i le tele o taimi, e 3 tāna. O lo taina lo tautai taia uma, e 2 tāna. O lo te uina moenga i taia uma, e tāna. Ma le au whai, e se fulu ma le 5 tāna. Ina o te fo i atu le whane. Ua le ailo tina. A o upula nei o lana tusi. Sa o taua veina o ilo manawa i masina iwa. E le aisa te tonga. Sa o whaasusu ma whanga ia te oe. E le aisa te tonga. O te moe tau langa i po uma ma wha whana ia te oe pe a malu. Ma o te talo mo oe. E le aisa te tonga. O te pupula fo i le ao a toa ma le pō ma si i oe le whale mai pe ha e mai. E le aisa te tonga. Sa o wha lava ma tu inatu oe le a onga ma te tongi laua onga. E le aisa te tonga. Ma o le te tongi te tu ina atu i a te oe mo nei me oma. O lo uola, o lo uolofa, o lo umalosi a toa, e tausia i oe. Lo utina, o le tumu i le anga lo fa. Vea oe ma whaola i le ainga. Te le whaafiti puanga. E ngalo whapewhea i le tina. E whanauala na tamamale tinga. Matau le alofa e iona foa i taimi o puanga lo umatai lilingi mai lo manuia i lo utina. Tina ea, whangale tele o loa lofa, sa e tausi, whaalava lava, ma whawhanga i au ina i o wola. O le nei o mawaile nei sa o le tonga, ai pangale alo ma lea ma lo mai vai. Tina ea, ia ea lofa, whaamanga lo mai. Elena tai lona lofa ai tuina te foi lona ola e whetai ai e puanga ai le whaafiti ai le alofa.
se pao pao pe o pea ilunga o pea Wanga ulo na la ma ua ta fea ilea Umutu o le taula ma ua ta fea fo I foe Pe o le ngoto o le maa Lele ai o se wha moe moe Tau tai mai O e lo leo leo mamoe Lea tua o Israel Jehovah ai Tau tai mai
Nalai na timu ia ile ala Wa ea oleva amole olo umanava E malulu tafia mafana fana Sa ilinga manui hela ufai ngamalanga Utaunu uatule malaiva alele Efo wileva aine ifale tetele Ole mautonulo ufatuanga tete Wana oa unei ua saulo ufefe Wataulo umafau fau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyola na tau singai si onate Ni hafaha oe e te tali lelei Ni hafaha oe e te talia Ua onga E fau masoloi o umo onga E fai si mamao si o ainga Tafia vaveo o atumo se tau saminga Fa'ata fai leve vela olela Wamu uvai leve vela oleta Ele ai usese nemo se pasese Uana oa une ile tonga va hotele Wataulo umafau fau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyola na tau singa isi onate I hafaha oe e te tali lelei I hafaha oe e te talia Na o supo ile moa na sau Sei amole tau singa ole whanau Nangalola ufangu vai ile lau lau Wale mautonu lo mafahu fahu Se va a fangota ua o langona hina Na o vala au ilo umatelaina Wa o le mapeta u e mativa E alola u foe ae manatuaina Taulo umafau fau ile Samaria hangalele Ole alo faiso o se tasi e peyola na tau singa isi onate Ni hafaha oe e te tali lelei Ni hafaha oe e te talia Taulo umafau fau ile Samaria hangalele
pasi e pea lana tau singa isi ana te ia wha oe e te tali lelei ni a wha oe e te tali a unei ni a wha oe e te tali a unei ni a wha oe e te tali a ni a wha oe e te tali a unei ni a wha oe e te tali a